Aluukkut, aallartilivippunga. Eqqarsarlunga una tujuulunnguaq atilaariarlugu. Ullumikkut live-ilaarniarlunga. Sisamanngorneq ulluinnarsuaq pingasoqeqqa live-ilaarniarlunga tikilluaritsiasit. Maannakkut videorinnguanik ikkussilaassaanga taava, immaqa taqqiisa amerlatsikkiartuaarnerput ilutigalugu, imaattulaarumaarpakka. Tikilluaritsi, arlallit utaqqisimavaat ullumikkut livernissaa. Imaannaanngitsorujummik arlalinnik aqqusaagaqarnikuuvugut una sapaatip akunnera, taamaammat immaqa aallartilaarutta ilissi suminngaanniinneq malinnaanersusi, taggerusutaqarussi, taggilaarsigit, malinnaatikkusutasi, malinnaatilaarusigit. Imaannaanngitsorujuinnik ulluni kingullerni aqqusaagaqarnikuuvugut, taamaammat tulleriiaarujuulaassakka ilarpassui. Una video ilissi kattorni takusinnaasarsi, kattorni ikkutissavara. Taavalu erseqqissaassutigilaassallugu ingerlaannaq, uani ataaseq klippinnguaq ikkutassara. Tupinnalaartorujummik Inuit Ataqatigiit isummernerat ilaagami. Taannaannaanngilarli kisianni aamma arlaqarput uani ulluni kingullerni pisimasut tikitassagut. Ippassaq ulloq 25. maj 2022. Pikkunarsimaqaaq, arlallit malugereersimassavaat, susoqarsimanersoq aamma, inuit ataasiakkuutaat aqqusaarsimasaat attortinnaqaat, taamaammat uani iserfigissanngilakka, una kingusinnerusukkut aamma takuneqartussaassinnaassagami. Kisianni Naleqqami Inatsisartuni tamatta ulloq sakkortoorujummik aqqusaarparput. Taannalu tassunga oqaasertaa killitsillugu inissisimaffigilaassavat. Neriuppunga ataqqilaassagissi aamma itinerusumik taanna pulaffiginngikkinga. Taamaallaat politikkitai uani samminiarsarissavakka. Qiimmassaanga, qissimaannaritsi, una ippassaq una misigissuserpassuit uteqqeriasaartut attortisimaarnalaaramik, taamaammat taamatut anniseqqaalaariga sooq ippassaanikkunnilu ippassarlu aamma immaqa live-innginnersunga. Tikilluaritsi, eqqaamavisiuk sooq atersi imaannaamik suminngaanneernersusi allassanerlugu? Siornaakkunni taanna oqaatigeqqaarakku maluginiarpara iluartoriusartoq, soorlu takusinnaallugu Sara Mine Fly Danmarkimi malinnaasoq, Bjarne Aqqalu Biilmann Hjortborg, immaqa Hjortborg, immaqa aamma tamakkertariaqarunanngikkaluarpoq, Nuuk, how are you? Pele Broberg. Malinnaamik Nuuk, Maniitsoq, Upernavik, Paamiut, Sisimiut, Aalborg malinnaasoq. Aluu Imaanu, aamma malinnaavoq 6 meterinik ungasitsigakkit. Torrak, unaana Imaanu ikkussaa. Ataatsimiittarfitsinniittoruna taava. Erni Lennert Sisimiuninngaanniit. Taamaammat iluartoriugami uanga takusinnaaleraangakku suminngaanniit tamassi malinnaanersusi. Aamma periarfissiisarput allat takusinnaallugu, qanoq amerlatigisut soorlu Nuummi malinnaanersut. Qanoq amerlatigisumik Sisimiuniit assigisaallu. Taamaammat uannut aamma iluaqutaasartorujuuvoq, aamma nalunngilara uani malinnaasut arlallit iluaqutigisaraat. Ullumikkut liverfigaakka uanga quppernera Pele Broberg, taavalu aamma Naleqqap Facebookia, taavalu aamma Naleqqap YouTubeikkut kanalia atorpara, tassa fjernsynikkut malinnaaniaraanni tassuuna periarfissaanera naqissuseqqilaarniarlugu. Qarasaasiamiikkaanni mobiilimiikkaanni Facebook aqqutigalugu ajornannginnami malinnaanissaq, kisianni fjernsyni nutaajunerulaat internettikkoorsinnaasut ilaatigut iluarnerusarami tassuuna YouTube malinnaaffigalugu. Aamma imilaartarluni imermik iluarami. Aa, iluar tassa takusinnaavakka illoqarfiit arlaqartut massakkumut malinnaapput. Qasigiannguit Sisimiut Maniitsoq Qeqertarsuatsiaat kingulliit ukua ilaanniipput. Nå. Politikki sammilaartigu. Tusagassiorfinnik ullumi apersortippunga. Immiunnikuuara tamaat aamma tusagassiortoqarfigaara immiullugu. Ikkukkumaarpara podcastimut, aamma podcastiuteqarama paasinikuuakka ilai suliartorlutilluunniit tusarnaarusuttartut, arlaannik suliaqarunik tusarnaarsinnaatitaallutik, immaqa imatut internettersinnaanatik qarasaasiaq ikumatillugu arlaatigulluunniit. Taamaammat podcastertaraanni Spotifymiippunga, Politik.gl ujarlerfigisinnaavarsi tassaniippunga aamma. Apersortinnera tassunga ikkukkumaarpara. Qallunaatut apersuisuuvoq, kisianni tassa qallunaatut kalaallisut akinikuuakka taamaammat tamaasa ikkukkumaarpakka aappaa qallunaatut atserlunga aappaa kalaallisut. Ippassaq malinnaasimagussi qularutigineqassanngilaq kina kalaaliua eqqartungaatsiaratsigu. Una massakkut aallaavigisinnaasoq aajuku pappiarartaa quppernerit 76. Tassanngaanniit tigulaariffigisaqassaanga. Ammalaraarlunga uani qarasaasiakkut iluarnerummat puigorinngaanniit toqqatserpunga ammareerniarlugu. Qulequtaa taakkunngikkaluarlugu aana takutissinnaasara. Dela Paipai, tassa una inatsisilerituut Danmarkimi suliaat. Naliliinikuugamik tassa siorna naalakkersuisuullunga una aamma tunngaviuvoq oqaatigisannik 18-imili saqqummernikuugami. Tassa imaappoq uanga inatsisaattuullunga sulinavianngilanga naalakkersuisuuvunga Inatsisartuugaluunniit. Taava uani arlaleriarlutik naqissusigaat una nalunaarsulaarnikuuakka. Kisianni aana pingaaruteqartorujorujussuuvoq FN-ip nalunaarsuutigisimasaa aajuna. Ersarissumik aamma uteqqippaat. Kalaallisuunngorlugu isumaqarpoq. Inuiaat kalaallit nunap inoqqaaviupput ILO-p FN-i ataani immikkoortortaqarfiup ataani nalunaarsugaallutik konvention nummer 169 nunap inoqqaavi pillugit suliaq. Taanna kunngeqarfimmik Danmarkimik akuerinaarnikuuvoq, tassa kunngeqarfiup Danmarkip iluaniittoq allaqqallunilu danskit inatsisaanni atuuttuulluni. Taava una qiviarneqarsinnaavoq, se bekendtgørelse nummer 97 af 10. september 1997. Tassa isumaqarpoq inatsisikkunngortinneqarnikuuvoq taamani 97-imi. Qanoq isumaqarpa? Det fremgår, qallunaatuulaarpara, det fremgår således både af international ret og national ret, at det grønlandske folk er et folk efter folkeretten og et oprindeligt folk. Tassa immikkoortinneqanngillat, inuiaat kalaallit nunap inoqqaaviupput, uani naqissuserneqarpoq. Naak nalinginnaasumik avissaaqqatinneqartaraluartut taamatut ujartuisoqaraangami. Inatsisit assigiinngitsut ataatsikkut atuunnerat ilutigalugu tassa oqariartuutaat nunap inoqqaaviullutalu inuiaajuvugut. Qanoq taava nunap inoqqaavi nalunaarsorneqarsinnaagamik? Ukua millissalaarukkit aajuna taanna eqqartungaa. Bekendtgørelse nummer 97, 9.10.97. Aana tassa taanna innersuussutaat. Ammut qiviaraanni aana aallarniutaa konventionip. Taava paragraffi imaattaramik inatsit atuuttarput paragraf siullermiit kikkunnut atuuppa, qanoq atuuppa assigisaalu. Taava uani allaqqavoq artikel 1, una inatsit uani atuutinneqarpoq, A allaapput uagunngillat, taava aana B nunani namminersortuni soorlu Danmarkimi. Nunap inoqqaavinik atuaritinneqartut nunasiaatinngornerup nalaani. Nunasiaatinngornerup nalaani inuit kalaallit maaniitinneqarput. Taamaammat tassunga atuutsinneqarluni. Tullia paragraf 2. Imminut ukua kinguaajusut, imminnut nunap inoqqaavisup kinguaatut avissaarneqarsinnaannginnami nunap inoqqaavi taavalu kinguaavi. Naamik, nunap inoqqaavisut kinguaajuguit suujuguit taamatut nalunaarsorneqartarami. Avissaartinneqarneq ajorput. Ikkuukku pineqartut massakkut kinguaajugut. Naamik, tassa siuaagut ataqatigiipput tamarmik. Imminut nunap inoqqaavisut nalilerneqarnissaq pingaaruteqarpoq uuma atuutsinnissaanut. Tassa qiviassagaanni aana eqqartorneqartoq på grund af deres nedstamning, tassa genit DNA malillugu siuaatit kikkuunersut misilitsiginngikkaluarlutit, kisianni pingaaruteqarpoq nammineq oqaannassanani uanga nalunngilakka kikkut siuaarinerlugit taamaammat imaattuuvugut naamerluinnaq. Taamatut inatsisitigut atuutsitsisoqarneq ajorpoq. Qaammaasakinneq ippassaq takuarput, toqqaannaq taamatut oqarusuppunga. Qaammaasakinneq ippassaq takuarput, ilaanngooq testertittaarinngillat nalunnginnamikku kikkut siuaarinerlugit. Nalunaarsugaanngikkuit, immaqa oqarani uummaannguaraa, nalunaarsugaanngikkuit ataasinnguamilluunniit atuutinngilaq. Uanga oqarsinnaanngilanga, uanga qamuuna siuaamma ilaat svenskiummata, svenskiuvunga. Taava svenskit oqassapput. Nå. Kinaassusernik uagut uppernarsaassinnaanngilagut taamaatsillugu. Svenskitut innuttaassuseqanngilatit, svenskitut imminut taasinnaanngilatit. Taava tupinnalaarami tullia tikissagaanni tassa DNA, genit, siuaat, apeqqutaasillunga inissinneq. Nunap inoqqaavinik illersuinermut inissisimasoq, inatsisitigut FN-imiit suliaasoq, Danmarkip naqissusigaa nunatsinni atuutissasoq, aamma Danmarkimi, tassa kunngaarfiit tamaat, aamma tunngaviummat tullianut. Aajuna allaqqasoq, regulation nummer 1007, 2009-mi atuutilerneqartoq aamma EU-mi, tassa puisit amiinik tuniniaasinnaanermut, aajuna inuit nunap inoqqaaviliunniit allat taamaallaat akuersissuteqartut EU-mut nioqquteqarsinnaanerminnut puisit amiinik. Aajukulu nakkutiginnittussat nunat pingasut akuersissuteqartut, Kalaallit Nunaanni aalisarnermut piniarnermullu naalakkersuisoqarfik APNR-ni. Nunavummi, Canadami, Government of Nunavut, tassa naalakkersuisut Nunavummi. Aammalu Northwest Territories Canadami. Tassa Canada, Kalaallit Nunaat kisiat, nunap inoqqaavinik nalunaarsuineq ilutigalugu pisinnaatitaaffeqarpoq niuernissaminut puisit amiinik EU-mut. Misigisoqaannarneq ajorpoq nunap inoqqaajulluni. Una paragraf 2 atorlugu imminut misigitilluni nunap inoqqaajulluni atorneqassappat qaammaasakinneruvoq. Taamaasiortoqarsinnaanngimmat. Misigisoqaannarneq ajorpoq sumiuunerluni. Taakku takutereerlugit ippassaq paasivarput ersarissumik sooq Naleraq naalakkersuisooqataajunnaartinneqarnersoq. Siornali malugereerparput kalaallinik illersuinerput kinaassuseqartitserusunnerput. Nunarput avammut tunniussuutiinnarnagu tassa nunasiaataaneq taannaagami allamiunut nuna pigitillugu. Nunap inui piginnaassuseqartinnagit nunaqavissut kingulliutillugit. Kisianni uagut tikilluaqqusiuarsimanerput nunatsinni taanna tunngavigalugu eqqumiitsumik inissittarneq. Kusassarlugu malugereerpara inuttaa massakkut saqqummiussisaqattaalertoq. Aana toqqaavillugu takutippara inatsisitigut FN-imit illersugaallugit nunap inoqqaavi. Immaqa aamma takuteqqaalaarukku skærmi ujarlertissavara takussavarsi. Una nuisavoq taava ujarlissaanga FN børnekonvention. Aana utoqqatsissutiginiarsarigaat Naalakkersuisut aammalu Inuit Ataqatigiit aammalu inuit pisinnaatitaaffinnik illersuiniartunngooq. Downloaderiarpara. Taava ammarpoq. Atsaaginnartoq assinganik naqissusiisarpoq kikkunnut atuuppat assigisarpassuinut. Taava aana artikel 2-ngooq unioqqutinneqarpoq. Nunap inoqqaani illersuissagutta. Artikel 8. Skal påtage sig at respektere barnets ret til at bevare sin identitet herunder statsborgerskab, navn og familieforhold. Taava 29. Udvikle respekt for barnets forældre, deres egen kulturelle identitet, sprog og værdier og for det, bla, bla, bla. Hvorfra barnet oprindeligt stammer, og for kultur, der adskiller sig fra barnets egen kultur. Uani qiviaraanni eqqarsarnarsinnaammat meeqqanut pisinnaatitaaffigineq unioqqutitsisinniartugut kinaassuseqassagutta. Naamerluinnaq. Kinaassuseqalerugaluarunik kalaallit 1953-imi kinaassusiiarneqarnikuullutik. Imaanngilaq danskit Thailandimiullu maanga nuunnikut meerartaarnikut kinaassusiiarneqartut meeraat. Meeraat tamatigut danskiulluni Thailandimiussaaq. Qaqugumulluunniit. Maanga nunamut attuumassuteqassaaq. Aap. Kisianni naalagaaffinngortinnata maani nunatsinni innuttaassuseqalersinnaanngilaq. Danskisut innuttaassutsini paariinnarnissaanik Danmark ullumikkut akisussaaffeqarpoq ukua paragraffit malillugit. Taanna annaanavianngilaat uagut kinaassuseqalerutta. Sunaana ulorianartoq nunatsinni kalaaleqarpat, danskeqarpat, thailandimiooqarpat assigisaallu. Ippassaq Nivi Olsen oqaatigisaa Demokraatiniit takorluulaarsiuk aappariit danskeq kalaalerlu meerartaarpata unitsilaarlassi ingerlaannaq danskeq kalaalerlu. Qanorilluni aamma inissiippaa kalaaleqartoq danskeqartorlu. Nivi Olsenip. Nalullugulu kina kalaaliunersoq. Inissikkumanagulu. Ila. Pikaneereerami nalunngereeratsigu oqaatigiumaneqanngiinnartoruna partiini allani. Qunugigamik qinersiartutit allaassallugit. Akerlianilli tunngavilersorsinnaanatik sooq uagut eqqunngitsumik oqarnersugut. Allaat massakkut tassa takutitassaq ataaseq. Pipaluk Lynge Rasmussen Inuit Ataqatigiit sinnerlugit oqariartutaa takutilaassavara Kattornannguaq. Arlaat taakkerusuppagu takanna. Ataasiaannarnanga takoreerpara kusassaanersuaq pisoq. Kisianni inersuarmi aatsaat taamatut isummertoqanngilaq Inuit Ataqatigiinniit nunap inoqqaavinut illersuiniarnatik. Aatsaat taama isummertoqanngilaq. Pisariaqassappat oqaatigiumaarpakka qasseriarluta tusaanikuuneriga Inuit Ataqatigiinniit nunap inoqqaavi asuli pisutut isigalugit. Imatut paasisariaqartillugu afkolonisering nunasiaataajunnaarsaanneq upperinngingaramikku assimilation qallunaanngorsaaneq taavalu kolonialisme uummatinniangaaramikku allaat makkua eqqunngitsuuniarsaasillugit tunngavilersuutiginiagaat aana ataaseq. Tupinnalaartorujuuvoq malinnaavigilaarsiuk. Aperiussaq siulleq Pipaluk Lynge Rasmussen, Inuit Ataqatigiit, Pipaluk takanna. Qujanarlu Nivi Olsen Demokraatini saqqummiinernut. Uanni aamma eqqarsaat misigissutsit aamma assigiinngitsorujussuit puttallarput DNA eqqartorneqalermat. Uanga testertinnikuunngilanga, aamma testertinnissaa pisariaqartinngilara, nalunngilara kikkut siuaarinerlugit. Taamaammat uanni mamaattorujussuuvoq, kikkut qinersissanersut taasissanersut testerilerniarutta. Nalunagu illit oqarnittut aamma kalaaliaraqartoq immaqa affarmik thailandermiut, affarmik danskit, kalaallisut misigisut, kalaallisut oqaluttut, qinersisartut. Taavalu allamik eqqaanngilara, arkæologit 100 immaqa matuma siorna itsarnisarsiut assaallutik paasigamikku tyskit aarianeersut. Taava nalunngilarput kiap taama isumassarsiat tigoriataarneraat. Taakkua kisiisa nunarsuaq tiguassuaat nazistillu pinngorlutik. Taamaammat kina kalaaliunersoq DNA-lersornissaa uanga aamma ungasittorujussuaq isigivara. Taamaammat illit apererusuppakkit DNA-testerereerutta Kalaallit Nunaat namminersulerpat taasinerup kingorna. Kalaallit Nunaat qanoq illit takorloorsinnaaviuk? Ersarissorujorujussuarmik tassani taava. Uani oqallinnermi inersuarmi aatsaat taamatut mamiaatigisimanagu. Inatsisartoq. Inatsisaattoq. Inatsisinik qaammaasakittoq. Isummani uani annippaa partiini sinnerlugu. Ataasiaannaratik oqallisiginikuullugu. Aamma allamik videotigaara nammineq oqariartuutigaara ullut tamaasa Aaja Chemnitz Larsen oqaloqatigisarlugu. Tassa makkua naluara isertuussanik sorliineq tunniussuisarnersut kisianni qularnanngitsumik aana inissisimaffigisaat Inuit Ataqatigiit mamaagalugu nalunnginnamikkugooq nammineq suunerlutik. Inatsisaattut taamatut inissittarnerat malunnartorujuuvoq. Inatsiseqarani kikkuunersut nalunaarsornikuunerngit uanga nalunngilara suunerlunga. Aana ujartugarput inatsisitigut qanoq illersuisinnaavugut. Tassa uanga pisussaaffiga. Inatsisartut sinneri pisussaaffigigaluagaat. Arlaleriarlunga uani allaffigitinnikuuvunga, qanoruna aamma siulittaasoqarfimmiitinneqartoq Inatsisartuni taamatut isummersortartunik tunngavilersorsinnaanngitsunik assigisaallu. Uanga pulaffiginianngilakka uanga allat partiit kikkut sumut inissinniarneraat, kikkut oqaaseqartuutinniarneraat, pissaaneqartinniarneraat akuuffiginianngivippara. Taamaallaat uanga akuuffigisinnaasara unaavoq. Naleqqap partiia isumaa saqqummiutileraangakku uanga ilannut, Imaanumut, Jensimut, Hansimut, aammalumi allat avatangiiserisagut oqaluttuarisarpakka sumut inissisimanersugut sooq, taava aperisarput suna tunngavilersuutigalugu. Ippassaq oqaluttarfimmiit aperitikkama Jens Napaattuumit illarluni aamma oqangajapporluunniit una qaqeqqaarakku qanoq aporaatigisimatiginersugut aamma Naleqqami assortuulluta. Aatsaat sivisuumik oqaluusereerlugu paasineqariasaarpoq. Hov, pisinnaatitaaffigunukua atunngikkigut. Taava eqqarsarlugu, nå ja. Tassa aamma ilikkagassaqarama allat paasitinniarlugit. Kisianni aana maluginiagassaq. Una aatsaat paasilinngilaat. Isumaqatiginngiinnaraannuna. Isumaqatiginngilluinnarpaat. Allaat ima ingasatsigisumik imminut tusaariasaarpoq, hov, Naleraq nazistiuneqartuulerunarpara. Taakku naammagittaalliorsinnaapput maani inersuarmi. Taava imminut naqqinniarluni. Pipaluk toorsilluni. Takutissavara uannut akissutaa. Uangalu qanoq akinersunga. Aamma nassuiaatigissavara sooq taamatut akinersunga. Ulluinnarni apeqquteqassaaq Pipaluk Lynge Rasmussen, Inuit Ataqatigiit. Pele Broberg, Naleqqami qujanaq oqallissaarummi uummaarissugut. Una naqqiissutigilaaginnarniarlugu Aqqalu Jeremiassen Atassummeersoq assigalugu oqaluttuarisaaneq uanga nuannarisuugakku. Taamaammat DNA-t paasineqartillugit inuit qanoq atorsinnaaneranik kingunerisaanik nazisteqalersimanera eqqaaginnarpara. Naleqqakkut nazistinik taarusunngilakka. Taanna naqqiutigisariaqarpara. Taavalu kina kalaaliunersoq namminerminiimmat, kalaaliullutalu tamatta aamma tulluusimaarutigalugu oqaatigisinnaagatsigit aamma qanoq kiineqaraluaruttaluunniit, pisinnaatitaaffigigatsigu taanna naqissusilaaginnarusullugu. Kisianni Naleqqakkut nazistinik taanngilakka, aamma nazistit taarusunngilassi. Oqaluttuarisaanermiuna takusimasagut qanoq ittuunersut taakkartuinnarikka. Erseqqissaaneq oqaaseqartoq. Qujanaq, qujanaq Pipaluk Lynge Rasmussen erseqqissaanermut. Naleraq pineqanngimmat. Taamaasillunga aamma ICC-mut ingerlateqqissavara innersuussutersi. Inuit nalunaarsornerat nazistinut sanilliussinnaasutut assersuutigisimagassiuk. Aamma Canadami inuit taamatut nalunaarsornerat aamma assersuunneqarsinnaanngorsimammat. Uanga tupigisorujuuara nunap inoqqaavinik illersuineq nazistinut eqqarsaatinut puttussuuttoqarsinnaammat. Imaannaanngitsorujuuvoq. Aatsaat oqarpunga EU-mi malittarisassat niuernermut tunngasut malillugit nunap inoqqaavi pisinnaatitaaffigaarput niuernissaminut puisip amiinik. Nazistinik tassani allattuisoqanngilaq. Nunap inoqqaavinik illersuiniarlutik oqariartuuteqarput. Kikkut tamarmik naameerpaat, norskit, canadamiut, kisianni inuit Canadami Kalaallit Nunaanniittut akuerineqarlutik. Kulturitsinnut ilaasut. Aatsaannaq Aslam Willem Jensenip taakkartungaatut qularinngivippara ataasiaannarnani puisinnikuusoq. Uanni amerlanerujorujunnik puisinnikuuvoq. Qularutiginngivippara. Tassa tamakkua pillugit kulturitsinniittut illersorniarlugit immikkut akuersissutit pigisagut. Taamaammat uanga tikilluaqquserusoqaanga kinaassuseqarluta, kinaassutitsinnut tikilluaritsi. Uanga tamatigut kalaaliunerpaanut isigineqarneq ajorpunga. Uanga timmisartortartuunikuuvunga ukiorpassuarni, taamaammat kulturitsinnut ulluinnarsiutitsinnut aamma akuuallaartarnikuunanga taamatorujussuaq. Kisianni akuuvunga. Nunap inoqqaavitta kinguaasunut ilaavunga, angajoqqaama arlaat meerartaarnikuummat. Uanga tassa tassani inissisimallunga. Allat aamma periarfissikkusoqaakka kinaassuseqarnissaannik. Tassa imatut naatsumik naqissuserlugu maluginiarussiummi Pipaluk kisimi taamatut oqaaseqartuunngilaq. Naalakkersuisut siulittaasuat Inuit Ataqatigiinni aamma siulittaasuusoq qasseriarluni piumagunik toorsisinnaavoq. Saatuinnguanni issiavoq, malinnaarujoorpoq. Toqqaannartumik taallugu. Aana aperaassutiginikuunngisarput naalakkersuisulluta. Nunap inoqqaavinik illersuerusunnginneq takutinneqaqqippoq. Piniartut akigalugit EU-mut nioqquteqarnissaq akigalugu. Maannakkut suliassarilerpaat Naalakkersuisut pisortatigoortumik tusaareerlugu qallinnermi EU-mut nalunaaruteqarnissaq sumiinnerlutik. Periarfissaqarsimaqaat naalakkersuisooqatigiit oqassallutik utoqqatserpugut, Naleraq ilumoorpoq. Aajukua inuiaat kalaallit nunap inoqqaavinik kinguaajusut. Nalunaarsorniartigit. Piumanngilaat. Ataasinnguamilluunniit qisuariartorinngilaq oqartoqarluni: Uu, kukkusimasuguna uagut. Siumut tassani nersualaassavara. Ippassaq siullerpaamik ersarissumik Naleqqami ilaliillutik inissisimapput. Kisianni. Aamma kisiannertaqarami. Ilaannai taamatut eqqarsarpasipput. Kermiaasi avillutik partiit anginersat tulliat inissisimasoq. Nersualaarutigissavara soorunami partiit anginersat ullumikkut ataqatigiimmat iluminni isumaqatigiissimallutik kalaallinik illersuiniarnatik. Kikkulluunniit kalaaliupput. Nunap inoqqaavinut illersuisuunngillat. Asuli ICC isigivaat. Nunap inoqqaavinik nalunaarsuineq soqutigisarinngilaat. Allaat nazistitut nalilersorlugit taamaasiorusuttut. Allaat ICC uagut sorsussutigerusoqisarput suli ineriartussasoq aningaasalernikuullugu aningaasanut inatsimmi. Sumut atugassaq upperinngikkunikku nazistinut sanilliussigunik ila tupinnartorujorimik killiffillit massakkut takusinnaalerparput ersarissumik kikkut sullikkaat qinersisartutik kisimik. Kikkut inuiaqatigiinni maani qinersiartukuluuneruppat. Ila imaannaanngitsorujorujorujummik inissisimapput ullumikkut naalakkersuisooqatigiit. Akisussaaffik annertoorujuk piniartut nungusarlugit inuerusaaniarlutik oqariartuutaat uteqqissinnaavara. Aana qallunaatooq Folketingimiit oqaatigisaat massakkut paasinarsiartorpoq sooruna taamatut inissisimasut Inuit Ataqatigiit. Kiisaluunniit atorusukkunnarpara Inuit Ataqatigiit. Inuit upperinngilaat. Aana qallunaatooq nutserumaarpara. Personligt mener jeg faktisk også, at vi skal være færre steder end de knap 80 bosteder, som vi har i dag i Grønland. Byerne skal udvikles, driftige bygder skal bevares, og andre bygder lukkes naturligt ned. Her, der skal vi være med til at sikre, at folk bliver hjulpet ind til byerne på en skånsom måde, på en klog måde, og til gengæld, så skal vi sikre og love bedre velfærd. Uani eqqartugaa tassaavoq G60. Kulturerput nungusarlugu naleqanngitsoq taava. Toqqaannaq taanngilaa kisianni oqarpoq. Illoqarfissuit inerisarnerissapput, nunaqarfiit aningaasarsiortut aamma ingerlatiinnassavagut, sinneri matuarneqarnissaat periarfississavarput, kulturi inukinnerlu soqutigisarinnginnamikkit Inuit Ataqatigiinni. Nalunngilara Harald Bianco Inatsisartuni taanna eqqunngitsunik nalilerneqaraluaraa, pigaarput massakkut allaat ilaleqqippaat Inuit Ataqatigiinniit oqarlutik inuit nunap inoqqaavi nunatsinniittut nalunaarsorniaraluarutsigit nazistitut uagut iliuuseqalissaagut. Imatunngooq oqaluttuarisaaneq nuannaralugu oqariartuuteqarpoq, oqaluttuarisaaneq ataasinnguamilluunniit ilikkagaqarfigisimanagu qaasiuinnarnersuaq tassani pivaa. Pipaluk Lynge Rasmussen arlaleriarluni Facebookikkut massakkut taaneqaqattaarpoq, uanga inuttaa kisiartaalluni taamatut eqqarsartutut isiginngilara. Saqqummiutiinnaraanni Inuit Ataqatigiit politikkia. Tassa taanna malugisarput isumaqatigiissutigisaat iluminni. Aaja Chemnitz Larsenip toqqaannartumik tassani oqaaseqarnera, Pipaluk Lynge Rasmussen nangissinera inersuarmi, aamma Agathe Fontainemiit, Maria Simonsenimiit aamma tusareerpagut. Naalakkersuisut siulittaasua oqaaseqaateqarnermini ataasinnguamilluunniit nunap inoqqaavi taanngilai nalilersorneqarnissaat arlaatigut nalunaarsornissaat. Tassa imaappoq nunap inoqqaavi naleqanngillat aamma Naalakkersuisut siulittaasuanut partiianullu Inuit Ataqatigiit. Inuit Ataqatigiit tupinnaqaaq oqaatsit taakku atorsinnaallugu ullumikkut. Kisianni tassa taanna ataasiaannarata eqqartugarput. Ataqqivara. Taamatut isummeqqapput. Isumaliorput ullumikkut 2009 kingorna innuttaassuseqartugut kalaallisut. Kinaassuseqarata. Nunatsinni nuuttut tamarmik kalaaliupput. Misigiguit kalaallisut allaat assersuut tusaavarsi. Danskit thailandimiullu maani meerartaarpata, kalaaliaqartaarpata, kalaaliusinnaanngillat. Ataasinnguamilluunniit tunngavissaqanngilagut inatsisitigut kikkut kalaaliunersut nalunaarsussallugit. Ataasinnguamilluunniit. Taamaammat inatsisaattorujorujorujuttut taamatut oqaaseqarneq Inatsisartuni ilaasortani tupinnartorujorujorujuuvoq. Soorunami tuluttut makkua aamma saqqummiuttaqattaarnissaat pingaaruteqartorujuuvoq. Uanga pilersaarutikka malillugit aamma tusagassiorfinni apeqqarissaarneqarnissara pingaaruteqartorujuuvoq massakkut aamma ilisimatissallugit imaannaanngitsorujummik nunarput inissisimanera. Pisinnaatitaaffigiarneqarnerput inuiattut, Inuit Ataqatigiinniit. Kalaallit naleerullugit sorsuussutiginiarnerit kusassarneqarsinnaanngilaq, nalunngilara misiliisut massakkut Facebookikkut. Aa, paatsoorumaniarsarisut ukua, aa, imatut sangutitsiniarsarisut. Kattorninnguaq takutitsissaanga aamma qanoq pisoqaraluarneranik allamut sammisamut. Uagut puupassaarisutut taaneqartarpugut inatsisit aallaavigalugit suligaangatta. Nammineq paasisinnaanngeriaramik. Tupinnartorujorujorujuuvoq taanna. Taassumalu qaavatigut qiviaraanni maani Canadamiut pulaarmata tupigusuttut una oqallinni pimmat qanoq akerliutiginersut Inuit Ataqatigiit malugigamikkit. Aamma Siumut. Soorlu oqartunga ilai malugaakka paasinnittut. Tassami aamma paasinnikkaanni suleqatigiinneq ajornannginnerulersarami. Utoqqatserpunga ukorsinngunna video una nuisatittarakku kommentarillu takusinnaanagit. Aatsaat takulerpara kommentarerpassuit. Utoqqatserujorujussuarput aakkakkaak. Aa, ukorsinnguinaa utoqqatserpunga video nuisikkaakkit tulleriiaarniarlugit, taava takuneq ajorakku kommentareqalertut. Taava eqqarsarlunga hov, sooruna allattoqarneq ajortoq. Assammik unnuinngissuusi malinnaasut arlalitsigut kanalini uani. Upperisinga oqaruma utoqqatserpunga aatsaat kommentarerpassuasi takulerpakka. Kakkaak. Angummassinnaanngilanga. Amerlasoorujorujussuarmik kommentareqarsimavusi utoqqatserpunga. Angummassinnaanngilanga apeqquterpassuarnut, massakkut malinnaaniarsarilaassanga apeqqutissinnut. Taannaqaana eqqarsarlunga Nalinginnaasumik apeqquteqartartorujussuarmik imaarlani ilaliisarpusi, takisumik imaattoriagassi. Nå, skål. Kommentarini takusinnaalerpara malinnaaffigissaq taanna paaseriasaariga. Assa. Nå. Kina kalaaliua? Ukua naammannginnamik. Aajuku danskit makkuninnga suliaqartartut inatsisileritut naliliisimanerit. Uanga ujartunga uagut qanoq inissinniarparput inatsisit makkua piorsut ilutigalugit. Uanga ujartungarinngilara illit kalaaliunnaartinneqassasusi. Unaana anguniagaq paasitinnissaa kalaaleq taamaallaat atorneqartarpoq nunap inoqqaavinut. Sooq taamatut oqarpunga? Immaqa uani takutilaassavara. Tralalallalai. Allisilaarlugu. Aana. Pipaluk Lynge Rasmussen kukkussutaa aamma Inuit Ataqatigiit sinneri inatsisinik atuarneq ajorpata innuttaasut sullissinnaannginnamikku tamakkiisumik. Aana FN-imi, utoqqatserpunga EU-mi atugaat FN-imi aallaaveqartoq. Una. Aamma takuteqqaarukku artikel 2, definitioner. Inuit, qallunaatut atualaarpara, oprindelige medlemmer af inuitternes område, det vil sige de arktiske og subarktiske egne, hvor inuitterne i dag eller traditionelt har oprindelige folks interesser og rettigheder. Kulturimut tassani pineqarput pisinnaatitaaffiillu. Og som inuitterne anerkendes som medlemmer af deres folk, der omfatter aajuku nunap inoqqaavisut akuerisaasut pingaaruteqartorujorujuuvoq una taassallugu. Inupiat, Yupik, Alaskami, Inuit, Inuvialuit, Canadami, kalaallit, Grønland og Yupik, Rusland. Aana oqaaseq aamma Siumumi paasineqanngitsoorsimasoq. Kalaallit atorneqartarami nunani allanit, inuit nunap inoqqaavi kinguaavi nunatsinni pillugit. Kikkut tamarmik kalaaliusinnaanngillat una malillugu. Tassa taamaammat oqaaseq ujartornikuuarput kinaassuseq kina kalaaliua. Aajuku allat inatsisitigut inissinnikuusaat definitionianniipput taama taallugu. Aana qulaatungaaneq qiviarusukkussiuk tamaat Europa-Parlamentets og Rådets forordning. Tassa taanna nummer 1007, 2009-meersoq, puisi amiinnut tuniniaanissamut. Kikkut tamarmik una aasinnaavaat. Aamma kopiilaariarlugu aana kommentarini ikkutsilerpara. Taamaammat una pingaaruteqartorujuuvoq allat tunngavilersornikuusaat. Oqanngilanga taanna kisiat atorneqassasoq. Uagut angaasuuinnassasunga allanut. Nå, una pigiga. Nunatsinni pisinnaatitaaffigulluunniit atorneqalinngillat. Atorumaneqanngillat. Aap, periarfissereernikuugaluarpaatigut. Taamaasilluta qiviaraanni pisinnaatitaaffigut soorlu killilersorniarneqartut, inuit pisinnaatitaaffii meeqqanut innarliisutut allaat utoqqatsissutiginiarsaralugit. Ila tupinnalaartorujorujorujuuvoq kalaaliluarnersuaq, nunap inoqqaaviorusunnginnersuaq qiviaraanni. Siusinnerusukkut takunikuuara ataaseq nunap inoqqaavisut imminut tulluusimaarutigisorujuullugu, kisiannigooq allat mattunneqarsinnaanngillat kalaaliunissaannut. Ataqatigiipput. Allat ataatsimoortippaat taanna. Uagut avissaartinniarutsigu suliassaqarput. Misigissutsisuunngitsoq inatsisitigut. Uagut allanngortinniarutsigu oqarlutit naamik kalaallit inuiunngillat. Kalaallit tassaapput inuit ukua akuusaasut. Taava nalunaarsuisariaqarpugut. Aana pingaaruteqartorujussuaq, sooq Siumup Naleqqallu assigiinngissutigineraat tassani. Inuit Ataqatigiit soqutaannginnami, Demokraatillu Atassutillu atorumanngivippai ukua nalunaarsuinerit. Kisianni Siumumi oqaramik ukua qiviarnagit inuiaat kalaallit tassaasut nunatsinniit tamarmik. Uanga oqaatigissavara imatut, makku inatsisit malillugit inuiaat kalaallit tassaapput nunasiaataasimasut inuit kalaallinik taaneqartartut tamarmik. Danmarkimiikkuit, USA-miikkuit, kalaaliuguit, inuiaat kalaallinut ilaavutit. Kisianni maanna najugaqanngiinnarputit. Nunaqavissut tassaapput kalaallit. Aamma takutissinnaavara Siumumiip ataaseq taamatut oqariartortoq kina kalaaliummik tunngatillugu. Nunaqavissut tassaasut kalaallit. Taava Inuit Ataqatigiinniit, qallunaaq Thailandimiorlu kalaaliarartaartuninngooq taakkartugaat ilumuunnginnami. Tunngavilersorsinnaannginnamikku taamatut silaannarmiit tigooraaginnarlutik misissutsitik aallaavigalugit, kammalaatikka ajuallatsinnianngilakka, danskit marluk maaniittut soorunami aamma ilissi meeqqasi ilissilu kalaaliugusi. Paasisinnaavara taanna misigissuseq. Kisianni tassunga inummut kinaassusiaaneruvoq taamaasiorluni. Qallunaajupput. Danskeq Thailandimiullu meerartaarpata suua danskisut Thailandimiusullu innuttaassuseqarsinnaassasoq. Tassa inuit pisinnaatitaaffii malillugit innuttaassuseqarfeqaruit peerneqarsinnaanngilaq. Aamma kinaassusit peerneqarsinnaanngilaq. Aap. Kisianni nunap inoqqaavisut kinaassuseq allanik pigineqarsinnaanngilaq. Pulatissinnaanngilaat tassunga. Tassa nunasiaateqarnerup ingerlateqqinnera. Tassa taamatut taasarpaat assimilering. Decolonizationip anguniagartaat killormorluinnaanik iliuuseqarneq. Qallunaanngorsaaneq nunap inoqqaavinik. Taamaammat ukua oqaatsit pingaaruteqartorujorujuugamik. Ilaasa Siumumi paatsuungassutaat kisiat uanga isinni tassaagami isumalioramik nunap inoqqaavi immikkoortillugu, nunatsinnilu najugaqartut immikkoortillugit, taava ataatsimut inuiaat kalaaliusugut. Naamik, inuiaat kalaallit, det grønlandske folk, tassaanikuugamik taakku nunasiaataasimasut. Danskit maani najugaqarlutik nunasiaataanikuunngillat. Nunasiaateqarnikuupput. Thailandimiut maani najugaqanngillat. Kalaallit ukua inuit maani najugaqartut nunasiaatinngormat. Taamaammat ajornanngitsoralaajuvoq qiviassallugu qanoq inississanerluta. Kisianni aamma oqaatigaara pingaartorujorujorujussuaq. Imatut isiginnittariaaseq kinaassuseqarnissaq naalagaaffinngornissatta tungaanut taamaallaat atuussinnaavoq. Naalagaaffinngoruttami innuttaassuseqalissagatta. Soorlu ullumikkut danskit tunngaviusumik inatsisaanni paragraf 44-mi allaqqasoq inatsisitigut innuttaassuseqalertoqarsinnaavoq. Aamma taamaassaagut. Qularutiginngivippara. Taamaammat naalagaaffinngornissatsinnut tunngaviusumik ataatsimiititaliaq suliaqarpat siunissami qanoq allat innuttaasunngornissaat taamatut allattariaqassavaat inatsisitigut. Kisianni taava kia suliarisussaava? Inatsisartut. Kikkut inatsisitigut innuttaasunngorsinnaanersut. Taava tassani tigeqqissavagut kalaaliaqqanik taaneqartut, maani inunngorsimasut, kalaallisut oqaluttut, kulturiusitsinnit qaammaasartut, aap, taakku angajoqqaavilu qularnanngitsumik innuttaassuseqarnissaannik neqeroorfigineqarsinnaapput taava. Taanna avaqquttariaqanngilarput eqqartussallugu. Tassa inuiaqatigiinni akuuneq allanik ammaassineq. Kisianni uagut taanna aqutassaraarput. Taassuma tungaanut Inuit Ataqatigiit oqarput ukiut 50-it namminiilivikkusunnatik. Taava kinaassuseqarata ingerlarsoriussaagut. Tassa angorusutaat qallunaanngorsarnerulluta. Taamaammat Naleqqami ersarissumik oqartunga naamik ataqqivarput allat piareersimanngippata naalagaaffinngornissamut. Suliarerusunnginnikkunikku taanna utaqqisinnaavugut uagut naalakkersuisunngornissat tullianut. Massakkut takusinnaagatsigu tulliani piumasaqarnialerutta naalakkersuisooqatigiinnissamut. Taava ersarinnerujorujummik oqartariaqarpugut, nej, piffissaajarnianngilagut uagut. Bloktilskuddimi asuli aqutserujoorniarunik allat taamatut ingerlatsiniarlik. Kisianni ajornanngitsuusariaqanngikkaluarpoq ila qiviaraanni partiit allat qanoq akerliliitiginiarsarinersut kalaaliussutsimut, namminiilivinnissamut, naalagaaffinngornissamut tupigisorujorujorujuuara. Ippassaq Inuit Ataqatigiit oqarsimasinnaagaluarpoq, nå, uagut paatsuullugu paatsoorsimavoq, ukua inatsisit paasisimanngilagut. Taamaasiunngillat. Akerlerluinnaannik pipput. Taamaammat pimoorullugu taanna taassavara ICC-mut allaat ilaasortaatitaqalerput nunap inoqqaaviunngitsunik. Siumukkunni taanna pivoq ippassaq 100 procentimik danskiulluni oqaatigigamiuk. Taava aana uanga oqaatigisara pingaaruteqartorujuuvoq aamma. Nunap inoqqaavisut immitsinnut isiginngikkutta, inuiaat kalaallit nunap inoqqaaviunngippata, EU-mut akuersissutit annaassavagut, taavalu aamma pingaarnertut tikilluaqqusisinnaanngilagut oqarluta. Inuiaat kalaallinut tikilluarit, illit uagutsinnut akuuvutit, taamaammat piniarnermut peqataallutit. Taamaasiorsinnaanngilagut akuersaanngikkunikku nunap inoqqaaviuneq nazistitut sanilliukkunikku inunnut nalunaarsunik taamatut. Canadami taamatut iliuuseqarput. Tupinnartorujuugami ila inissisimanerat taamatut. Uani ersarissumik oqariartuuteqartariaqarneq pingaartutut isigivara. Sooq Inuit Ataqatigiit taaqattaarpakka, tupinnarnerpaajummata ippassaq toqqaannaq nazistinut sanilliussimmata inunnut nalunaarsuineq. Inuit pisinnaatitaaffii, nunap inoqqaavisut pisinnaatitaaffigisagut ullumikkut atuuttut taama nikanartigisumik inissisimatippasikka imikkit. Taamaammat tupiginagu isumaqataasoqarpat, isumaqataanngitsoqarpat, una apuukkusuppara. Uagut qaammarsaanerusariaqartugut takusinnaavara. Uanga Inatsisartunut qinigaavunga. Naalakkersuisut una ataasiarlunga qaqikkakku. Niaquigaavunga nunanut allanut naalakkersuisutut. Uanga paasinngivillugu sooq. Inatsimmik unioqqutitsinngiivillunga. Maleruaqqusat inatsisit kikkut tamarmik atsiornikuusaat malillugit oqariartuuteqarama. Aatsaat ippassaq paasivara sooq. Tupinnartorujorujuuvoq ila inissisimaffigalugu taamatut. Nuannaarutigisara Siumumi ilai. Aamma tassani ippassaq nersualaarpara Kuno Fencker. Ukua ilarpassuit paasisimallugit tamakkiisumik suliniuteqarataarpasimmata. Allaat Doris Jakobsen Jensenip oqariartutaa malillugu Siumut piareersimasut massakkut Danmarkip naalagaaffiani anissatsinnut suliniuteqarnissamut. Isumaqataaguma suleqataassaagut kisianni Siumut naluarlu 14-iinnaammata massakkut ajornakusuulaarpoq. Kisianni peqataassaanga periarfissinneqaruma. Tamatigut. Taava tupinnalaartorujuugami ila politikkikkut isummernaveersaarnermik ukiorpassuarni takunikuuagut. Una isumaqatigiinngissutigigutsigu taava aana nipangiutiinnarlugu qaasiuinnarluta allamut ingerlarsuinnarta issianiaannarluni issianeq. Uanga isumaliunngikkaluarama taamaaseqqissasut Inuit Ataqatigiit naalakkersuisooqatigilerallartsigit. Pakatsingaatsiarnikuuvunga tassani. Kisianni qaangerpara taanna pakatsissutigisara. Takusinnaagakku qaammaasakinnerunngippat politikkikkut isumaqatigiinngiinnartugut. Taava suleqatigisinnaanagit tassani paasisinnaavara suliniutaat tamarmik Danmarkimut nukittorsaanermik aallaaveqassammata, qallunaanngorsagaanermik aallaaveqassammata. Aamma taava paasillualerpara aatsaat sooq taama pingaartitsigineraat Aaja Chemnitz Larsen. Allaammi klippimi aamma ikkussiumaarpunga. Pipaluk Lynge Rasmussen nunanut allanut isumaqatiginninniartarnissamut isummernissamut inissisimanera apeqqutigigakku Folketingimi imaluunniit Inatsisartuni makku ingerlanneqartassanerlu. Ingerlaannaq illersoramiuk Aaja Chemnitz Larsenip taanna ingerlattassagaaluunniit immaqa taava nipeqangajattumik illersormagu oqaloqatigisarnera. Taava malunnarpoq Aaja Chemnitz Larsen qineqqusaarnermi kingullermi Grønlandsministeriaqarneq eqqukkusukkaa Danmarkimi, immaqa nammineq takanani ministeritut issialluni, nunarput aqukkusullugu sooq taamatut inissisimanersut. Kalaallit naleqanngippata Inuit Ataqatigiit isaanniit qinersisartuinnaappata imminneq pissaanermik inissiisussat tupinnanngilaq qallunaat soqutigisaat taava sullikkusullugit qineqqusaartarpata oqarluartaarutinik peqaannarlutik. Ataasiakkuutaannguit qaqittarpaat takkuuk unaannguara. Takkuuk una naak kalaallinik pingaartitsineq. Qinersisaqarnialertorlu massakkut una kinaassuseq pigisimagaluarutsigu nalunaarsorsimagaluarpata nunap inoqqaavi kalaallit nalunaarsugaaluarpata Danmarkimut nuukkaagamik arsaarinnissutaasartut ikinnerarsuusimassagaluarput pisinnaatitaaffiit allaanerummata. Danskisut isigalugit misilitsittarsimaneq assigisaallu pineqarnikuunerat ilutigalugit tassa aana suliaat killiffiat Aaja Chemnitz Larsenikkutut ittut pissutigalugit Inuit Ataqatigiit qallunaatut eqqarsarlutik ingerlatserusunnerat ilutigalugu. Uteqqissavara inuit ataasiakkuutaat uani eqqartorniarlugit pilersaaruteqanngilaga. Kisianni assersuutitut taasarpakka partiit tamakkiisumik tassaniinnera maannamut ersarittorujorujummik inissisimammat qanoq oqartarsimanera massakkut tulleriiaatillattaarakku. Ila nuanneqaaq, akikeqaaq, maanngaanniit liveeriussallunga. Ilai oqartarlutik akisinnaannginnattami. Linkimik nassitsisinnaavunga uanngaanniit toqqaannaq peqataarusuttoqarpat Inuit Ataqatigiinniit. Kisianni aamma aappaatigut paasereerparput, takoreerparput. Kusassaanersuaq piinnalertarpoq. Aa, ilissiut puupassaarissi. Aa, ilissiut paatsoorissi. Aa, ilissiut imatut. Uanga oqartitsiniaanikuunngilanga Pipaluk Lynge Rasmussenimik nunap inoqqaavinik illersuineq nazismimut sanilliunneqarsinnaasoq. Nammineq taanna oqaasersiaq ujartorpaa aallaqqaammullinngooq tusagaangamiuk nunap inoqqaavinik nalunaarsuinissaq nazistinut eqqarsalersimavoq. Taamaammat ullumikkut sisamanngornermi liveerusussimanera aallaaveqarpoq. Uani assigiinngitsut tikilertoqattaakkagut, imaannaanngitsorujorujummik aallaaveqarnera. Nunaqarfiit matooraqqullugit oqaaseqarnerat, Harald Bianco erseqqissarpaa naamik puupassaarineruvoq taamatut oqaaseqartoqanngilaq. Takutereerpara taamaappoq. Ersaarissumik. Inuit Ataqatigiinniaraanni ajortussaatinngilara qinersisartuuniaraanni Inuit Ataqatigiinnut ajortussaqartinngivippara. Isummerneruvoq ersarissoq qallunaanngorsaarusunnermut. Ataqqivara tassaniikkusukkaanni. Uanga tassa paatsoorutiginikuusara aallaqqaammut suleqatigilerallaakkit. Kisianni aamma nassuerutigissavara. Uanga isumaliornikuugama Inuit Ataqatigiinni ataasiakkuutaannguit kisiisa taamatut eqqarsartuusut. Qinikkani ataasiakkuutaat taamaattuusut. Kisianni 2018-imi qineqqusaartussanngorlunga. Partiit qiviaratsigit sumiissinnaavugut. Taamani aalajangersimavunga Inuit Ataqatigiinniissinnaanngilanga qallunaanngorsaammata. Kalaaliuneq pingaartinngivillugu ingerlarsormata. Kinaassuseqartitserusunngimmata. Eqqarsarlunga tassaniissinnaanngilanga. Siumut ukiut qassit siuttuunikuuppat aatsaallu takugaangamikku allat allannguilersut peqataaleriasaartarlutik iluareqqusaarlutik, aa, uammut una isumarilerparput. Taanna takusarnikuullugu arlaliarlugu naamik siuttuusinnaanngillat naalagaaffinngornissagut. Tusarpugut namminersornerup eqqutsippaat Siumukkut, namminersornerulerneq, taavalu kingorna aamma namminersorneq, kisimik suliarinngilaat. Akikippallaarpoq aamma oqaannassallugu uunga suliarput. Ilumoortortalerujuuvoq Siumut siuttuusarnikuuvoq arlalitsigut. Kisianni Siumut siuttuutillugu Free Association angunngitsoornikuuaat, inatsisit makku ersareqisut atunngitsoornikuuaat, saperunaramikku piumasaqarnissaq Danmarkimut. Qiviaannartigut illersornissamut isumaqatigiissut. Ila isumaqanngingaarami tupinnangaarmat massakkut danskit nuannaangaarmata Kalaallit Nunaat tassa aqutaalugu naqissuserneqaqqimmat. Kjeld Jack Tørringe, puigoraluarparasi ukua apeqqutissat qiviassallugit. Aamma tassa pikkunalaarnikuunermut uannut aamma taanna ingerlannera. Una Kjeld Jack Tørringe apeqqutaa imaattussavara. Taava. Udlandsdansker. Aamma unaanngitsoq. Tattarattata. Naak. Toqarami. Saalaarlugu pisortatigoortoq. Spring alle spørgsmål over. Kaarrik. Aana. Una atorsinnaavarput ajornannginnerpaatut. Hvis du har bopæl i Danmark og flytter til udlandet mere end 6 måneder, skal du inden for bla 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 anmelde udrejsen. Taava, Kalaallit Nunaat taanniippoq. Vær opmærksom på, at en flytning til Grønland ikke betragtes som fraflytning til udlandet. Uani. Flytningen skal anmeldes til tilflytningskommunen i Grønland som en almindelig flytning. Tassa CPR-systemi uanga atoratsigu. Taava kisianni inatsisaat qiviaraanni. Uunga tunngavissiisut. Ukunaana ajornanngillisarlugu allaqqasoq. Taava unaannguatsiarpoq. Taava una pineqartillugu. Takkajalaajugami. Taava allaqqatittarpaat nalunaarsuisarlutik udlandsdanskerinngortitsisarlutik. Taamaammat nalunngilaat danskit maanga nuunnikut kikkuunersut. Naluppoq taanna paasinartoq. Tassa uagut nalunaarsugaanngilarput, danskit nalunaarsugaarivaat udlandsdanskerit. Inatsiseqaramik aamma udlandsdanskerinissamut. Hans Peter Mørch, immaqa tulleriiaalaarukkit apeqqutisi uunga killikkaluamik. Peter Miung immaqa siulliutilaarutsigu qanoq qulequtserutsigut, qanoq iluamik qulequtsersimasuugussiuk sorlermita. Nå, oqallisissiaq. Naamik, aappilu. Ajornartorsiutaat unaagami, qanorluunniit saatikkaluarutsigu, partiit ilaasa piumannginnamikku. Taannaana ajornartorsiutaasut qulequtaaniinngilaq. Ajoraluartumik. Hans Peter Mørch allappoq, pineqartut nalunngingaarakkit ukiorpaalunngortuni maanna saqqummiuttaraluarsimavakka upperineqanngittuartut qanoruna, soqutigineqanngitsullu. Torrak kiisami oqartussatsinnit eqqortuunerat saqqummiussuunneqalerput. Naleraq siumullu torraavusi. Ila tupinnalaarami ilumoorputit, siusinnerusukkut makku eqqartorneqaraluarput. Tupinnaannavissumik uanga aamma qaqitsissinnaanikuunngikkaluarpara una. Taamaammat una aatsaannguaq Peter Miungi oqaatigisaa una. Uanga oqallisissiatut akueritinniarlugu taamatut isikkoqartillugu taamaallaat akuerineqarpoq. Inatsisilerituut ilaasa pikanngaanniit akerlilertorujorujuugamikku aamma kinaassutsimut tunngasut. Taamaammat qulequtaa qanoq assut ujartorneqarnikuuvoq qanoq iluatsissinnaavarput Inatsisartunut qaqinnissaanut. Ilumoorluinnarami, Hans Peter Mørch ila qaqinneqanngippata ajorami. Else Marie Mikkelsen allappoq, illimmi oqaatsitit namminersulernissaq pillugu tunuartitaavutit. Ja, ajoraluartumik. Tassa taamak nipangersaanik atuutsigaaq. Ja, nipangersaanik atuutsigaaq. Qallunaat annaarusunnginnamikku Kalaallit Nunaat ilumoorluinnarpoq aamma taanna. Ulloriaq Knudsen, Gert Brandstrup, Foreningssvar for en, naluara suna pineqarnersoq uani taamaammat akuugallaarnagina allat iliminni allaaserisaannut. Kisianni ileqqorissaalaarutta iluassaaq uani kommentarini aamma. Marie Johansen Møller allappoq: Aalimi IA-mut qinersisarnikuullunga, paasilerpara sunaaffa kukkorujussuarlunga. Tassa ajoraluartumik taanna aamma arlallit tusaavakka maannamut. Christian Johansen allappoq: Folkeregisteri aamma atorneqarsinnaava kikkut nunatsinni inuisa kinguaajunerannut? Aap, tassani allaqqagami slægtskab. Uani inatsisaasumik aatsaannaq. Aaqqissanerparaminni. Naa, immaqa taamaatinnarpoq, ja, slægtskab allaqqagami, siuagut kikkuunersut allattorsimanikuugaat sivisoorujummik. Tassa taanna Ulloriaq Knudsen ilumoorluinnarpoq. Allamiut aamma Danmarkimut tikittut dansk statsborgerskabeqartigigaluarunik indvandreriuaannassuaannassapput. Aap. Allaat meeraat anden, tredje generations indvandreriusarput. Tassa ilumoorluinnarami. Jens Jørgen Broberg aperivoq: Kikkut taava kalaaliuppat? Uagut DK-mut nuussimasugut kalaallisut isigineqarunnaarsimassaagut. Nunaqavissortutut taaneqarsinnaanngilagut. Tassa taanna uagut Naleqqamiit pingaartissimagaluarput oqassalluta nunaqavissut kikkuuppat, tassa kalaallit, inuiaat kalaallit, taakkuussasut nunap inoqqaavi kinguaavi. Taamaammat nunamut allamut nuukkaluarugulluunniit suli kalaaliusussaallutit. Kisianni tassa Inuit Ataqatigiit naa Siumukkunnilu aamma ilai oqartut naamik aatsaat maanna najugaqaruit. Inuiaat kalaallinut ilaasinnaavutit. Uanga taanna eqqunngitsutut isigigakku kisianni tassa politikkiuvoq taannartaa. Taamaammat uanga nalunnginnakku arlalippassuit Danmarkimut nuunnikut kalaallit. Kalaaliusut. Danskinngortut una tunngavilersuutaat Inuit Ataqatigiit arlarpassuillu malikkaluaraanni Danmarkimut nuukkuit taava danskinngorputit. Inuiaat danskiniikkavit. Naamerluinnaq ila. Ajorami. Isak John Josenius aperivoq: Qanoq takorloorpiuk inuiannik kalaallinik illersuisunik inatsisiliornissaq? Ilami ataatsimiititaliarsuaq asuli sulimmat. Inerneranillu killiffimmillu takusassiineq ajorami. Tassa takorlooraluarpara massakkut uagut Inatsisartuni kinaassusissatsinnik naqissusiilluta nunanut inoqqaavisut inuiaanerput. Taanna naqissusertipallakkaluarutsigu taava aamma CPR-registerimut nalunaarsortipallassinnaagatsigu kikkut nunanut inoqqaaviunersut. Sinneri tamarmik nunatsinni tikilluaqqusaaniarlik. Ajorinngivippara. Kisianni kalaaliusinnaanngillat, Thailandimiut maanga nuuttoq Thailandimiussaaq. Kisianni Kalaallit Nunaanni inooqataalluni. Meerartaaruni Thailandimiussapput aamma. Danskit marluk maanngarpata meerartaassapput danskiussapput suli. Kalaallit Nunaanni najugaqarneq ajortuunngilaq. Kinaassusiaanavianngilagut maanga tikittuni. Kisianni tassa taanna utoqqatseraluarput. Oqaluffiit allaffianni aamma dåbsattest atorsinnaavoq. Aap, tassa periarfissanik ulikkaavik taassuma tungaatigut ilumoorluinnarpoq. Soorunami aamma retslov, statslov eqqartorumaneqanngitsut Inatsisartuni. Tassa taalaassuara Kuno Fencker tassani ersarissorujussuarmik tunngavilersuutimini atugai inatsisilerituuni aamma allanneqarsimasuni atuupput. Tassa Kuno atuarluarsimallugit isumaqatigiiffeqartaraluarluta ilaatigut aamma paatsoorsimagaanni taanna allaavoq, una ilumuuippa, ilumuunngila, ila periarfissaqartarami uani akunnerani nalimmassaasinnaanissaq. Uagut kalaallit kisianni kisitta suliassavarput taanna. Naalagaaffinngornissata tungaanut uagut pisinnaatitaaffigaarput inuiaat kalaallit tassaassallugit nunap inoqqaavisa kinguaavi. Tassa taakku taasisinnaasut naalagaaffinngornissamut. Taamaasinngikkutta kikkut tamarmik nunatsinniittut nunaqavissutut nalunaarsoranni inuiaat kalaallinik taakkartoranni taava allamiut aalajangeeqataassapput uagut suniarnersugut. Tassa taanna pingaaruteqalaartorujummik inissinnissaa. Sumut pisunga? Arlaqalaaramik Anna Karnas Kuitsi, grønlandske skibe tamaavimmik pappiliai misissoraanni dansk nationalitetspapirit Bevis. Aalioruk kalaalimiarsuaat. Suu, aamma Air Greenlandip timmisartuutai taamaapput. Ja, ilumoorluinnarpoq. Aa, taggerisuuneq una. Naalagaaffeqatigiinneqanngilaq. Una apeqqut aana, naalagaaffeqatigiinneq taava sumut atorpa? Naalagaaffeqatigiittoqanngilaq. Danskit uku 1953-imi nunasiaatitut inissisimanerput aaqqiivigisussaagaluarlugu allatut aaqqiinikut namminerlu taallugu danskit naalagaaffeqatigiiffiat. Kisianni atorneqaannarpoq nunarput aqunnissaanut, pigiuaannarnissaanut. Taamaammat naalagaaffeqatigiittoqanngilaq. Christian Jørgensen allappoq: Taamaappat nunatta siunissaa pillugu taasinialerutta folkeregisteri atorluarneqarsinnaavoq. Ja, kisianni tassa ullumikkut kikkulluunniit danskisut innuttaassuseqartut taasisinnaagamik misissuinerullu takutereerpaat namminiilivikkusunngitsut nunatsinni tassaapput danskit kinguaavilu nunatsinni najugallit. Taakku namminiilivikkusunngillat. Tupinnanngilaq danskiugamimmi. Statsborgerskabiga Norgemiippoq, sulilu kalaaliuvunga. Ilumoorluinnarputit. Qinersisinnaanangalu, qinersisinnaassuungalu namminersulerutta. Imatut inissisimapput siullertut, imatut oqariartuutigissavara. Ullumikkut kinaassuseqaleraluarutta takusinnaavara pisariaqassasoq. Maani najugaqartut taanna aalajangissagaat. Tassami allat nuukkunik allamiikkusullutik. Taava taanna kiffaanngissuseq atussagaat. Kisianni maaniittut taasippata nunani allani aamma innuttaassusillit neqeroorfigineqarnissaat tulliussagami aamma illit aana innuttaassuseqarfigisinnaavatit kalaallisut. Piumagaanni, kisianni piumanngikkaanni aamma tiguneqartariaqanngilaq. Kisianni naluneqassanngilaq taava uteqqittoqarsinnaagami nunatsinnut. Innuttaasunngoqqiartoqqissinnaavutit massakkut innuttaasoorusunngikkaluarulluunniit. Tassani Jens Jørgen Broberg allappoq: Tassani inuttut ajoraluartumik taaneqarsinnaalerput Naalakkersuisut inuuartunik. Ja. Tamannalu inuit inoqqaavinut attuineruvoq. Ilumoorluinnarpoq aamma uanga naliliinera tassaniippasippoq. Allamiuluarpalukkusunnginnermik kalaaliuartutut inuuluarpaluttumik nipeqalertoorlutik. Regine Møller allappoq: Inuit ilai isumaqartarput qallunaat inuiaat allallu nunatsinni inuiattut ikinnerussuteqartutut statusseqartut minoritet taamaammallu illersugaassussaasut. Naleraq tamanna pillugu qanoq inissisimava? Tassa qanorluunniit ullumikkut qiviaraanni nunap inoqqaavi inuit Danmarkip kunngeqarfiani ikinnerussuteqartuupput. Taamaammat ILO 169 atorlugu illersugaallutik. Taassuma saniatigut allanik illersuisoqarsinnaanngilaq ullumikkut. Innuttaassuseqalerutta kalaallisut allarujorujorujuuvoq. Kalaallit Nunaanni danskit ikinnerussuteqarsinnaanngillat. Danskit Folketingimi aqutarigamikku nunarput. Qanorluunniit qiviaraluaraanni nunarput pigigamikku. Taamaammat uagut ikinnerussuteqartunik aamma isummanik aamma illersueqataassaagut, kisianni nunap inoqqaavi ikinnerussuteqartuusuupput Kalaallit Nunaanni kunngeqarfiup iluani. Taamaammat taakku salliutittariaqarpagut ulluinnarni suliniutitsinni sinneri ajornavianngimmata. Taakku akigineqarsinnaanngillat pissaaneqartuummata. Pissaanermik piiaaffiginavianngilagut maani najugaqartut danskit allallu allamiut maaniittut. Immaqa una tigulaarutsigu Anton Zeeb, qassimmik kommentariuppat. Malinnaanngitsuulerpunga ukorsiinnguinnaa. Malinnaanngitsooqattaalaarpunga sukkasoorujussuarmik, Anton Zeeb, paatsoortuusaarnerinnaavoq nunatsinniit Danmarkimut nuukkaanni qallunaanngortutut isigineqarusuinneq. Pili ilumoorputit, aap qujanarujussuaq. Tassa taanna ajorami taamatut inissiisarneq ajoraluartumik. Claudia Petersen allappoq: Minoritetitut nalunaarsorneqarsinnaanngillat naalagaaffik naqisimaninnittoonermata. Aap. Magtstrukturimut ilisimasalik taama oqarnikuusoraara, pissaanermut tunngaveqarsoraara. Tassa ilumoorluinnarami, tassa ullumikkut pissaaneqartoq tassaammat danskit. Taama ikinnerussuteqarsinnaanngivissoramik. Rebekka aamma Jakob Nathanielsen allappoq: Qallunaat ilaat oqakkajukkamik, vi er statsborgere. Aap, Tassa taamaakkami. Karlis Kuitse allappoq: Namminersornerullutik Oqartussat kaamat ilumunngingaarami aqutseriaaseq kaamat atorneqartoq. Sallullutsinukua nunat allat paaseqqunatik. Ja, tassa ullumikkut indigenous governmentiorusunnatik, qanormaa taasarpaat, common government, taamatuugunarpoq. Taamatut inissisimaniarsarisuupput, ippassaq aamma Inatsisartuni ilaasortap ataatsip Nivi Olsenip oqariartuutigivaa Siumup siulittaasuusimasaa, tassa assimileringimut kissaateqarnikoq, nunasiaataanerup kingunerisaanik qallunaanngorsaarusussimalluni, ila ajattuerusunnani, kikkunnigooq nunatsinni tikittut kalaaliussapput tikilluaqqusaapput. Puiuillugu suli kinaassuseqarata taamani taamatut inissittoorsimasut. Tassa imaappoq kalaallit akigalugit allat tikilluaqqullugit. Taava Kulunnguaq Ingemann Mathiassen allappoq: Naalagaaffeqatigiinneq, rigsfællesskab. Maani nunatsinni meeqqat atuarfianni qallunaatut atuartinneqartarpugut. Soormiluna illuatungaani Danmarkimi meeqqat atuarfinni kalaallisoortinneqarneq ajortut. Naligiinnginneq ilutigalugu. Tassa taamaammat una ilumoorluinnarami, aatsaat aamma apeqquteqartumik uanga akissutigaara naalagaaffeqatigiiffeqartoqanngilaq. Ataasinnguamilluunniit. Else Marie Mikkelsen allappoq: Qitornakka affarmik saamit, qanormaa? Saami mantalimut-miipput. Aha, aap, suu, Inatsisartut saamini. Taanna puiguleraluarina taannaasoq. Qinersisinnaallutillu. Uanga naagga saamiunnginnama. Tassa taannarluinnaq, ilumoorluinnaravit. Taava qitornakka aamma Kalaallit Nunaanni immaqa qinersisinnaapput. Apeqquterpassuit akisassat aamma aalajangiisassat ila amerlassaqaat. Uangalu suli Kalaallit Nunaanni DK-milu CPR-normoqarlunga. Suu, tassa 8,4 millionit CPR-registrerimiipput, nuussimaguit, toqusimaguit, tammarsimaguit, tamarmik allattungaapput danskit innuttaassuseqarsimasut. Helga Marie Petersen aperipput: Aallaqqaammut danskit qanoq nunarput pigilernikuugamikku. Tassa 1721-mi sorsuutit siulliit maanngaanniit pisimapput. Taamatut forsvarsmæssigt danskit suliaanni peqataaninni oqariartuutigivaat, ukiunnguaq 300 sinnerlugit sorsuutit danskit maaniinnikuupput. Tassa pissaaneq atorlugu 1700-kkunni nunarput pigilertutut suaarutiginikuuaat. Taannalu Amerikamiunut naqissusertinnikuullugu niueqatigiinnikkut allat piumasaat ukua tunniuppaat, taava danskit ajunngilaq ilissi piginiarsiuk taanna. Taamani nunasiaatitut nunarput pigigamikku koloni. Taamaammat kalaallit naleqanngivissoramik taasisinnaanatillu nammineq suniarnerlutik. Taamanili massakkumut allanngortoqarnikuunnginnami. Højhedsret taamatut taaneqartarpoq. Piginnittuussuseq, piginnittuviussuseq nunatsinnut Danmarkimiitillugu suli. Claudia Petersen aperivoq: Qanormi Naleqqami isumaqarpisi sumut killiffeqassasoq, qanoq minnerpaaffeqassava? Kinguaavi taanna pillugu. Erseqqinnerulaamik apeqqutigilaarsinnaagukku Claudia iluassagaluarpoq. Kisianni FN-imi inatsiseqarput aamma minnerpaaffianiititsisarput ippassaq tusaavara procentinnguamilluunniit affarmik kalaaliugaanni taava kalaaliussaaq. Kisianni allat aamma nalilersuinikuupput qanoq akuersisinnaaniarlutik. Imatut paasisariaqartillugu aana nakkutigisaat FN-ip pissaanillit aningaasat atorlugit atornerluinnginnissaa qulakkeerniarlugu piumasaqartarput imatut inissiissaasi nuna inoqqaaviuniarussi, soorlu uagutsitulli kalaaliuniarussi. Taamaammat uagut tamakkiisumik suna tamaat ammatinngilarput oqaannarluta uagut soqutiginngilarput. Soorunami inatsisit ataavartut maluginiarpagut qanoq allat atorneraat. USA-mi metissit siusinnerusukkut kukkusoornikuusaat qiviarnikuuarput. Kikkulluunniit metissioorusuttut akiliillutik metissitut allagartartaarsinnaanerat, taamatut qernertoq qaqortunngorlugu taalaaginnarpara. Ammaffiginikuugamikku taava aningaasanik inuit ataasiakkuutaat pissarsiniaannarlutik, akilerneqarlutik. Soorlu immaqa massakkut ilisarnalaartoq, nunaqavissut kikkuppat orujutillit nunatsinniikkusuttut. Ila. Aningaasat apeqqutaatinnagit FN-i oqariartuuteqarnikuugami. Taamaammat minnerpaaffissaa kina kalaaliugamut inissiinissaq uagut annerusumik inissisimaffinngilarput, pikaniitikkusunngilarput 90 procentimik arlaat taamatut piumasaqarluta. Aamma oqanngilagut 0,0001 procentimiissasoq. Uagut allat nalinginnaasumik akuerisaat qulakkeerniarlugu taasigutta naalagaaffinngornissamut aamma FN-i oqassammat, maleruaqqusagut malillugit sulinikuuvusi akuerarput. Tassa taanna uanga qulakkeerusutaara. Louise Street Christensen allappoq: Eqqumiitigiga paniga Danmarkimi ingeniøritut naammassereerluni angerlarami qinerseqqusaanngitsoq. Kipivoq tassunga ajornartunut. Ukioq affaq maani najugaqarsimasussaagamik qinersiniaraanni. Nalinginnaasumik. Jens Jørgen Broberg allaqqilaarpoq, nunanut allanut nuussimagaluaraanniluunniit inuttut inunngorfimminut attuumajuartarpoq. Suu, soorlu maani DK-mi najugallit qanorluunniit sivisutigisumik peqanngitsigaluarnik dansk statsborgerskab atajuartarpoq. Ilumoorluinnaqqissaaravit tassani. Tassa taannaana aamma uagut tikinniarsarigipput aperisaqattaarami, taama qallunaaq suussava, illersuisut qallunaanik arlaqarami maani. Aamma ajunngilaq, paasisinnaavakkit Folketingimiittussaagunaraluarpoq taava. Taasarmik takananiitippaat. Maanga nuuttut danskit, danskiugassapput. Aamma meerartaaruni meeraq aamma illersugaavoq danskiunissaanut. Peerneqarnavianngilaq ataasinnguamillu kalaaliusinnaanngillat. Ataasinnguamilluunniit kalaaliusinnaanngillat. Danskiupput arsaarsinnaanngilagut kinaassusaannik. Taannarluunniit pillugu. Ilumuuissorputit Jens Jørgen Broberg. Torrak. Nå, aana Claudia, inuiattut imminut inuttut taaneqarsinnaasutut. Tassa taannaana ilimagalugu pigit taamaammat taagiga FN-imi peqarput assigiinngitsunik atorsinnaasatsinnik. Assersuutigalugu aatsaat Meetisip taavakka kukkugaluarsimanerat. Aaqqinneqarnikuupput massakkut assigiinngitsutigut qanoq inissittussaaneq. Assersuutigalugu kingulleq tusaasara en sekstendedel, tassa 1 divideret med 16, 6,25 procentiugunarpoq. Tassani piumasarinikuuaat indianerit nalunaarsuigaagamik. Aana pingaartorujussuarmik erseqqissassallugu, Naleqqamiit aamma upperisarput unaagami. Qangalili siuaagut nalunngisaat akuujuartussaavugut. Ilaqutariit akunnerminni meeqqiuleraangata ajorpoq. Taamaammat akuunissaq ajortussaqartinngivipparput. Ataasinnguamilluunniit ajortussaqartinngilarput. Taava una tikitat uaniikkami namminersornermut inatsimmi aamma allaqqasoq isumaliutissiissutaani qanoq akuutigisinnaavugut kalaaliusup katannissaanut. Tassaniikkami. Nalunaarsorneqarnikuunngilaq. Tassa oqallisigisinnaasaq. Uanga oqarusuppunga. Indianerit atorsimasaat minnerpaaffigigutsigu. Uanga ajortussaqartinngilara. Allaat uanga oqarnikuuvunga massakkut nalunaarsuivik atuinnarsinnaavarput DNA-testernagu, siuaatit arlaat maani inunngorsimanera ilutigalugu, immaqa siuaaqarnera ilutigalugu naammagiinnarallarlugu. Taava kisianni allattuilerutta nalunaarsuigutta ullumikkut. Taava tamaavitta ullumikkut nalunaarsugaasugut 100 procentimik allassinnaavaatigut. Uagut ullumikkut aallartissinnaavarput oqarluta ullumikkut nunap inoqqaavisut nalunaarsugaasugut 100 procentimik taava aallartippugut. Immaqa 2009-miit naluara suna aallartiffigissaneripput kisianni sooq uterpallaassaagut massakkut aallartiinnarsinnaavarput. Taava tassanngaanniit uanga nuliaqarpunga assersuutitut taanna ajorpoq. Meeqqakka arlaat taava danskimik meerartaaqateqarpata meeraq taanna 50 procentiussaaq. Taanna aamma affarmik, qallunaamik naapitaarpat milliartuaarujussaaq ila taanna akuunera. Taamatut aallartiffeqarsinnaavugut. Ajornanngitsoralaajuvoq piumagaanni kisianni inernissaa soorunami taannaajuassalluni nunap inoqqaavinik illersuinissaq. Kunuk Kleist aperivoq, Islanditut suveræn statinngooqqaariarluni uafhængig republikkinngornissaq eqqarsaataava? Uanga imatut oqariartuuteqassaanga, ullumikkut piareersimavunga republikkinngornissamut. Tunngavissaq ajornanngitsoralaajuvoq suliarinissaa. Allaat Free Associationimik aallaaveqarluta republikkinngornissaq uanga kaammattuutigaara. Uafhængig statitut Inissisimarusunngilanga aallaqqaammut ilikkagassaqaratta arlalinnik suli. Kisianni imaanngilaq taamaasiorsinnaanngitsugut. Kisianni innersuutiinnarpara imatut alloriarnertut siullertut inissikkutta Free Associationerluta republikkinngorluta. Taava alloriarnerup tullia Free Associationertaa nalinginnaasumik ukiunut 20-nut 50-inut isumaqatigiissutaasarami, taava taanna naappat tassa Free Association atorunnaarlugu republikkitut ingerlaannarnissaq. Uanga tassa taanna innersuussutigisartagara naluara taasinnaanersoq. Kisianni Islandimisut immaqa taanna sanilliunneqarsinnaavoq aap. Isak John Josenius allappoq: DK suleqatigiuaannarnissaannut suut taava qiviagassaappat? Ilami DK kommuniniit annikinnerungaartumik aningaasanik pisaratta. Tassa ilumoorluinnarpoq. Naam, tassa Danmarkimi suleqateqarsinnaanerput ammaffigisorujussuuarput aamma siunissami naalagaaffinngorutta. Kisianni una pingaaruteqarami siullertut massakkut suliarisariaqanngaapput tassaagaluarpoq Folketingimi ilaasortaarunnissaq. Puupassaarisulut aatsaat tassa inissittarneq. Sooq Kalaallit Nunaat Folketingimiititaqassava? Partiit Kalaallit Nunaanniittut sooq Folketingimiititaqassappat? Inuiaat kalaallit sinnerlugit takananiinnginnamik, partiitit sinnerlugit takananiikkamik. Folketing oqaasissaqanngilaq nunatsinnut inuiaallu kalaallit namminiussuseqarnerannut akuusussaanatik. Sooq taava Folketingimiititaqarpugut Inatsisartuarlutalu naalakkersuisoqarluta. Folketingimi ilaasortaroq aqutsisuusussaavoq Pipaluk Lynge Rasmussen malillugu Inuit Ataqatigiinniit. Uagut killormut eqqarsarpugut Folketingimi oqaasissaqartussaannginnerat pingaartittariaqarparput. Else Marie Mikkelsen allappoq: Suliassaq, kina kalaaliua? Angeqaaq. Uagut nunatsinnut utoqqartaasugut, utoqqartaartugut assut pingaarput, ja, ilummut, utoqqartagut pingaarput. Nunatta kangianeersut kitaaniittut allaanerupput. Sumiiffiilu tamarmik assigiinnatik ullutsinni tunumiutut taaneqartartut kikkunngorumaarpat. Tamarmik kalaaliussapput tamaavimmik, kisianni aana aamma paatsuulaangaa inersuarmi ippassaq oqallisiginerani uagut naalagaaffinngorutta aqagu. Tamavitta kalaaliussaagut. Kisianni ILO 169 aamma atuutsissinnaavarput uagut naalagaaffittut tunumiut avanersuarmiullu piumassagunikku immikkut illersugaanissartik pillugu. Pisinnaatitaaffittut taamatut uagut ikkussinnaavarput piumagutta. Soorlu Danmarkip kalaallit piumammata illersorneqarnissaq piumasarimmassuk atsiortut atuutsillugulu ILO 169 naalagaaffittut. Taamaammat aamma uagut taamaasiorsinnaavugut, pissaaneq qitiusumiiginnassanngilaq. Uline Hansen takilaartumik allassimavoq, kisianni ajoraluartumik kipigami tigusinnaanngilara tamaat. Tassa qujanartumik eqqartorneqartartoq, Nuanneqaaq ukua atualaarluni tamakkiisuunngeriarmat atuffatinngilassi kipimmat. Tassa takisuumik allanneq ilaatigut naalliunnartua uummammioqarnartorujuugami uani. Ja, tassa ilumoorluinnarpoq uani atuarsinnaasamma ilaanni uulinnami. Jukku Josefsen allappoq, Usi Jukku akisussaavakkit. Jukku 54 50 00-mut aqagu sianersinnaassavit Naleqqamut attaveqalaarlutit. Taanna allaaserinikuusaq pillugu. Taava ikiussavaatsit allaffimmiit, Kiista immaqa Piitannguaq 10.000-iluunniit oqaannassavat allaffimmut nuutseqqullutit. Neriuppunga tusaagimma uani. Taava una apeqqutaaq Kalaallit Nunaanniimmita nima passitaarniarani kalaaliunersoq dansk passiussanersoq aperineqartartoq. Qanoq isumalik? Naamik, kinaassusertaqanngivippoq sumiissuseq ikkutiinnartarpaat sooq pinerpoq. Namminersorluta oqartussaagatta. Maani. Taava passimi maani googlilaaraanni. Ups, dansk pas. Vælg kommune. Nå, uani atorsinnaanngilarput una nittartaaq. Immaqa politi. Ana. Yes. Ana assigiinngissutaa. Maani nunatsinni passimik pitaarniaraanni. Grønlandsk eller dansk pas. I Grønland kan man få udstedt et grønlandsk og dansk pas. Du må selv bestemme, om du vil have et grønlandsk eller dansk pas, når du bor i Grønland. Forskellen på de to pas er, på forsiden af det danske pas står der Danmark, den europæiske union. På forsiden af det grønlandske pas står der Danmark, Kalaallit Nunaat. Der er ikke forskel på, i hvilke lande passene er gyldige, men der er lidt forskel på, hvilket sprog, der er brugt ind i teksten inde i passet. Du skal være dansk statsborger. Tassa taamaammat assigiinngissutaat unaagami, Danmark EU-mut ilaasortaagami. Taanna soorunami takutittariaqaramikku passitigut. Ila takumiillunga passitaarniaruma danskiussava. Suu. Aatsaat Kalaallit Nunaanni najugaqaruit nammineq aalajangersinnaavat dansk eller grønlandsk passitaarusunnerlugit. Danmarkimi najugaqaruit tamatigut dansk passiusussaavoq. Taama toqqarneqarsinnaanngilaq nunatsinneersoq. Louise Street Christensen, qaffasissumik DK-mut ilinniariartoreerluni ingeniør soormitaava taaseqqusaanngila, selvom hun er født her og følger med i alt, må hun ikke vælge. Nunatsinnut sianigisaqarnatik suliartortut taasisinnaasut suu, uanga akuerisinnaanngilara. Tassa ukiup affaa maani najugaqaruni folkeregisterimi inissikkuni taasisinnaavoq. Danskit innuttaassuillu tamarmik taamaapput. Taamaammat naluara una arlaatigut kingullermik angumersinngitsoorsimanersoq imaanni arlaannik. Kisianni tassa danskit innuttaassuillu ukiup affaa maani najugaqarunik Inatsisartunut taasisinnaapput. Aamma tupinnaraluttuaq kiisa malinnaaqqalerpunga apeqquterpassuarnut. Ramsø allappoq: Sukkanerpaamik kinaassuseqartariaqalerpugut, tuluit nunaanniit kalaallisut passeqarluni aallarniaraanni piffissaajaatangaatsiartarami. Torrak. Tassa massakkut malinnaasaq aamma ikiliartulaarpoq aamma sisamanngornerugami ulluinnakkut eqqarsarpunga immaqa tamaanga killilaariarluta. Neriuppunga ajorinngikkissi taamatut aallartissuteqalaarneq, kisianni kattornannguaq aamma Facebookimi ikkutilaassavakka. Arlallit malugisimannginnamikku immikkut ippassaq pisoqarneq, tassami tatiginnginnermik taasitsisoqangajavikkami ippassaq naalakkersuisoq Vivian Motzfeldtimut. Taanna ikkutilaarumaarpaa videotaa. Ukorsiinnguinnaq tullissaanut tusaqqissaagut, nuannisarisi tusaqqiliippugullu. Uanga aamma ilakka ornilaarniarakkit. Tusaqqissaagut, ajunngikkussi.